Nalpasan ni tayo na panalawas ti panagparaep ni June, iti barangay Anggad, Bangged Abra. Kaya titangal daw, nasukatan di sumagmano ang nagastos na, kalpasan na karamang ng mawati indemnity check, nga gada di 29,000 pesos, manibod iti mo nga inaplikaran na crop insurance, iti 3 hektarya talon na iti na panatawin. Na bagyo, sir, ay nagdawdawan na layos. Sa Kalawan na sir? 3 hektarya, sir. Manulat na apit mo rin. Surula sa ngagasot, sir. Tinapit Ni 3 hektarya. Ket mano dati di ay. Nga na ako nga pura reda, sir. No, Gyamang kami, sir, na akwalang ito mga gasto mi, sir. May sa ni June, kanidi 329 na manalo ni Bangged, ngay mawat ti cheque manibod ni Philippine Crop Insurance Corporation iti babaen ti Department of Agriculture. No pakamintalon nga mawat ti crop insurance ni June sipod nagtalon, damo met ni Florentino ti mawat. Agyaman kami sir, ti tulong ti gobyerno kada kami nga farmers. Agyaman mi wala ita, may kana kami ti kundaway nga makaawa mo. May basa iti record ti PCIC, day 24th batch kin maudi a distribusyon itaatawin. 2,540 ang manalon ti umawat ti cheque ti intero probinsya, kinadan total amount of 15.2 million pesos. Pakabukla na 49.5 million pesos siniwaras iti intero probinsya nga Abra, iti upat a distribusyon itaatawin. Ginutigo ti PCIC iti manalon, iti panag-enroll ti crop insurance, nang runa ita panawel ang mapasungkadan, nagiti kalamidad. As per advice ni Regional Office Mr. Kat, isodate ti last batch ti para ti 2025 nga claims iti typhoon iti last year. Yun unay ko kadagiti farmers tayo dito Abra, agpa-insured kayo apo, gapon ta masakbayan manan dagiti panagtutudo, panagsisangpat iti bagyo dito ayan tayo. Isdam namaan nyo apo ti suporta ti Philippine Crop Insurance kanyayo amin nga mang taripato kadagiti maperdi nga numan nga panay kararag saan mat kuma nga maada kami dito yung PCIC apo nga sisasagana nga susuporta kanyayo amin ti panakaperdisyon ti mulmulayo no pakairamanan ti livestock yo mulmulayo nga pagay kada mais kada tartarong dagiti peste nga sakit nga mapadasan nyo kadagiti natutudong aldaw apo ramnamaan nyo apo nga kanayon ti suportami kada kayo. Kabayatan na, ibilang met ti municipal agriculturist sa makatulong ka dito manalon, ti mapaspasaran ang panagtuto na. So bali dito Bangged, ti situation tayo pala ang dagito irrigated areas tayo sir, iso dito 50% nga nakatalon, gapon nga rod ta dagito iket mangnamnama damot iti irigasyon nga gapo iti Abra River. So dayjay makonkona tayo nga area, Abra Irrigators Association. Ken dagitoy rain-fed ken dry seeding tayo ket around 30% paylaeng tinakamula ta agur-uray damot iti todo ket napintas na tangal daw ta since di kalman ket adamot sa bagmanong todo ket hopefully dagitoy pay 70% nga farmers tayo nga nakamula ket mangnamnama nga makamula tayo gapo ta damot iti todo nga sumangbaten. In panamnama ti Agriculture Office nga agtutuloy ti suporta ti lokal gobyerno kanay di manalon, manipod dito panagmula aging gay di panagapit na, gaputan na panagdatap nun may pasigurado ti food security iti probinsya. Archie Lorenzo, Balitang Solidort.